أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Biz her sene 20 Şubat'ta Müslim Maud celsaları yaparız. Bu ilahi haber bir o erkek çocuğun dünyaya gelmesiyle ilgili değil. Vaddel Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanların İslam'a olan itirazlara cevaben Allah'tan haber alıp bu haber vermişti. İslam düşmanları İslam mucizesiz bir dindir diyorlardı. Vaddel Mesih Aleyhisselam'ı ben Allah'tan haber alıp size bir haber veriyorum dedi. Allah bana bir erkek çocuk verecek, uzun yaşayacaktır, İslam'a hizmet verecektir ve onun özelliklerinden bahsetti. Ve 52 ve 53 onun özelliklerinden Vaddel Mesih'ten bahsetti. Bu olağanüstü bir haberdi, ilahi haberdi. Kararlaştırılmış bir müddet içinde o çocuk dünyaya geldi. Uzun yaşadı ve İslam'a olağanüstü hizmet ona nasip oldu. Cemaat içinde yapılan toplantılarda her sene onun farklı yönleri ele alınmaktadır. Bu sene de olacak. MTA'de bu konuda programlar yapacak. Ayrıntıları oradan öğrenirsiniz. Bugün ben Müslim Maud'un kendi kelimeleriyle, kendi ifadeleriyle onun çocukluğu nasıldı, sağlığı durumu nasıldı ve Allah'ın desteği onunla ne şekildeydi bunları anlatacağım. İşte birkaç referans size sunacağım onun kendi ifadeleriyle. Bu ilahi haber uzun yaşayacak bir erkek çocukla ilgiliydi. Bu uzun yaşayacak olan çocuğun sağlık durumu neydi? Onu size anlatacağım. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu şöyle diyor. Ben çocukken sağlığım çok kötüydü. Önce öksürük hastalık vardı. Sonra 11-12 yaşına kadar o kadar kötüydü ki her zaman ölüme yakındım. Ve herkes beni çok uzun yaşayamayacağını tahmin ediyordu.
Sonra göz hastalıkları yakalandım. Bir gözümün aşağı yukarı gözüm göremiyordum. Bir gözümden hala da öyleyim. Daha da büyüdükten sonra 6-7 aya kadar hep ateşim çıkıyordu. Bana tüberküloz hastalığıdır diye söylendi. Bu sebeplerden dolayı ben okula gidemiyordum. Lahor'daki yaşayan Master Fakirullah yani hoca öğretmen o bizim okulumuzda matematik dersi veriyordu. Mesih Maud Aleyhisselam gitti ve şöyle dedi, bu çocuk okula hiç gelmiyor. Bunun üzerine ben korktum. Mesih Maud Aleyhisselam kızar diye korktum. Vadler Mesih sonra şöyle dedi, bunun sağlığı iyi değildir. Bunun ara sıra okula gitmesine veya medreseye gitmesine biz seviniyoruz. Ona fazla baskı yapmayın. Daha Mesih sana şöyle de dedi, biz ona matematik öğretip ne yapacağız? Biz ona bir iş adım yapacak halimiz yok. İşte Hazreti Müslim Maud'un sağlığı ve eğitim durumu bu şekildeydi. Bu sağlığı böyleyken kim onun uzun yaşayacağını söyleyebilirdi? Ama Allah bu haberi gerçekleştirdi. Onunla ilgili o iç ve dış bilgileri doldurulacak diyordu. Böyle bir sağlık durumu olan insanı nasıl iç ve dış bilgilerle doldurulabilirdi? Mesih Muhammed bu Kur'an ve hadis okusun yeter diyordu. Hazreti Müslim şöyle diyor, kısacası benim sağlığım öyleydi ki ben eğitim alma konusunda eğitim almaya hiç uygun bir kişi değildim. Hiçbir sınavda başarı sağlayamadım. Yani ortaokul, lise falan hiçbir yerde ben hiçbir yerde başarı sağlayamadım. Ama Allah-u Teala benimle ilgili Allah-u Teala benimle için Allah-u Teala iç ve dışı bilgi doldurulacak demişti. Ve dünyevi eğitim almadığım halde Allah-u Teala benim kalbimden çok önemli, çok ilmi kitaplar yazmaya bana nasip etti. Tefsir-i Kabir adı altında ben Kur'an'ın bir bölümünün tefsirini yaptım. Bunu okuduktan sonra büyük düşmanlarımız, muhaliflerimiz bile bunun gibi tefsir yazılamadı diye ikrar etmek zorunda kaldılar. Ben hep Lahor'a geliyorum ve Lahor'a geldim ve burada yaşayanlar ben buraya geldiğimde profların, doktorların, öğrencilerin, avukatların, liderlerin gelip benimle gelip görüştüklerini bilirler. Ve bugüne kadar her zaman birisi İslam'a ve Kur'an'a itirazda bulunduysa ben Allah'ın lütfuyla ona İslam ve Kur'an'ın öğretisiyle ona cevapsız bıraktım ve bu Allah'ın lütfudur ve beni destekleyen Allah'ın lütfudur. Yoksa ben bir ilim öğrenmiş değilim. Ben Allah-u Teala bana ilim verdi ve zahiri ve batni, iç ve dış bilgilerle bana pay verdi. Bu konuyla ilgili o şöyle diyor, ben çocuktum, ben bir rüya gördüm.
bir zilin çaldığını duydum. Ve bu bir çerçeve şeklini aldı. Bir resim halini aldı ve oradan birisi atlayıp bana geldi ve dedi ki ben Allah'ın meleğim ve sana Kur'an tefsirini öğretmeye geldim. Ben öğret dedim. O bana Fatiha suresinin tefsirini öğretmeye başladı. O öğrettikçe öğretti. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn'e geldiğinde o şöyle dedi. Bugüne kadar her müfessir, her tefsirci sadece buraya kadar tefsir yazmıştır. Ben sana bundan sonraki ayetlerin tefsirini de öğreteceğim ve bütün Fatiha suresinin tefsirini bana öğretti. Bu rüyanın manası şuydu. Yani Allahu Teala bana Kur'an fehmini verecekti. Allah'ın lütfuyla Allah bana yetenek verdi. Hangi konu olursa olsun ben onu Fatiha suresinden onu ispatlayabilirim. Bakın Müslim Maud radıyallahu teala anhu bir halka hitap ediyor ve hiç kimse onun karşısına çıkmadı. Bizim okulumuzun bir her zaman futbol demi yani bir Amritsar'a gitti ve orada Sihlerle biz Sihler'e yendik. Orada bir reis bizi davet etti. Müslüman bize muhalif olmalarına rağmen bizi davet etti. Bizi muhalif olmasına rağmen ve beni konuşma yapmaya da çağırdı. Ben ayağa kalktım ve Allah-u Teala'ya ben hazır şakalanmıştım. Onun için Allah-u Teala dua ettim. Allah bana eğer o melek senin tarafından gelmişti o zaman bugün bana Fatiha suresinin öyle bir tefsiri anlattı ki bundan önce hiçbir müfessir buna söylememiş olsun, yazmamış olsun. Bundan sonra Allah-u Teala hemen benim kalbime bir tefsir ilham etti ve dedim ki bakın Allah-u Teala gayril mağdubi aleyhim ve dalin diye bir dua öğretmiştir. Müslümanlar her namazı raktığınızda bunu dua edin. Ki biz mağdub olmayalım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi mağdubdan Yahudidir dedi ve dalinden de kastedilen Hristiyandır buyurmuştur. O zaman biz dua ediyoruz ki Allah biz Yahudi olmayalım ve Hristiyan olmayalım. Bunun şundan da anlıyoruz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu ümmette bir Mesih gelecek. Onu reddedenler o mağdub olacaklar, Yahudi olacaklar ve bir zaman Hristiyanlık fitnesi kopacaktır ve insanlar ekmek kazanmak için ve başka sebeplerden dolayı İslamiyet öğrenmedikleri için onlar Hristiyan olacaklardır. Ve ilginç olan şu ki Mekke'de Fatiha suresi indi. O zaman ne orada Hristiyan muhalifti ne Yahudiler onlara en çok İslam'a en çok muhalefet eden müşriklerdi. Ama Allah-u Teala biz putperest olmayalım diye dua öğretilmedi. Tersine biz Yahudi ve Hristiyan olmayalım diye bir dua öğretildi. Bundan açıkça anlaşılıyor ki Allah-u Teala bu ayette ileride Mekke müşriklerin tamamıyla silip sürüleceğini, yok edileceğine dair haber vermiştir. Ve Yahudiliğin ve Hristiyanlığın ve her ikisinin
ileride baki kalacağını ve onlardan Müslümanlar sizin korunması gerektiği korunmak gerektiği öğretilmişti. Benim konuşmam bitince herkes ayağa kalktı dedi, ben yanıma geldi ve dedi ki bakın siz çok güzel Kur'an öğrenmişsiniz. Bunu biz hiç önce duymadık bu anlattıklarınızı. Halbuki o zaman ben küçüktüm, 20 yaşındaydım aşağı yukarı. Allah-u Teala kendi meleklerle bana Kur'an bilgisini vermiştir ve bir hazanenin anahtar verildi gibi Kur'an hazineleri anahtar bana verildi. Ve kim karşıma gelirse gelsin, ister büyük alim olsun, ben ona Kur'an-ı Kerim'in üstünlüğünü kanıtlayacağım. Bakın ben şu an Lahore'dayım. Lahore'da üniversite var. Burada büyük alimler vardır. Büyük fark ilimlerin uzmanlar vardır. Dünyanın hangi alemi, hangi konudaki uzman, hangi bilim adamı, profesör benim karşıma çıksa ve ilmiyle Kur'an-ı Kerim'i saldırırsa ben Allah'ın lütfuyla ona öyle bir cevap vereceğim ki dünya onun itirazını reddedildi, onun itirazına en cevap verildiğini dünya ikrar edecek, kabul etmek zorunda kalacaktır. O zaman Hazreti Müslim Maud 20 yaşındaydı ve Allah-u Teala'ya kamil imanına sahipti. Şimdi Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu ne zaman kamil Allah olan kamil yakin ve imana sahip oldu? Bu konuda şöyle diyor. 1900 senesinde benim kalbime İslam emirlerine yöneltti. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam birisi bir giysi getirdi. O benim hoşuma gitti. Mesih Aleyhisselam'dan ben aldım. Ben onu giyemezdim çünkü ben küçük çocuktum. 1900 senesinde ben 11 yaşındaydım. 1900 senesi geldiğinde içime ben Allah'a niye inandım diye düşünmeye başladım. Onun varlığının delili nedir? Ben geç saatlerine kadar düşündüm ve en son Allah'ın var olduğuna karar verdim ve benim en mutlu olduğum bir saatti bu. Ben çok mutluydum ki beni yaratanı buldum ve bu 11 yaşındaydım o zaman. Benim semai olan yani kulaktan duyma olan imanı benim ilmi imanı şeklini almıştı. Ben o zaman Allah-u Teala'ya dua ettim ve uzun zamana kadar bu dua ettim. Ey Allah, seninle ilgili hiç zaman içimde bir şüphe doğmasın. O zaman ben 11 senedeyim. Bugün 35 yaşındayım. Bugün de ben o ettiğim duayı çok değer veriyorum. Ey Allah, bugün de öyle dua ediyorum. Ama o zaman çocuktum. Bugün tecrübem arttı. Şimdi o duaya şu kadar şöyle bu dua edeceğim. Ey Allah, senin hakkında hiçbir şüphem içime doğmasın ve hakkul yakina sahip olayım. Kısacası diyor ki ben Mesih Aleyhisselam'ın giysini aldım. Cübbesini aldım. Ben kuşluk vaktinde abdest aldım. Ve o cübbeyi ve o giysiyi ben bereketlidir diye giydim. Ve bu Allah'ın gönderdiği vadlerin Mesih'in mukaddes olduğunun
bir hissiydi benim içinde ve onunla ben nafileler kıldım. 11 yaşındaydım. Allah kendi lütfuyla bana ben akidemi imana çevirdim. Ben akşam vakti evimdeydim ve şöyle düşünmeye başladım. Acaba ben babam Ahmadiyim yoksa bu ilahi cemaattir. Allah bunu kurmuştur. Onun için mi Ahmadiyim? Ben kat'i karar verip bugün buradan çıkacağım. Eğer Ahmediye doğru değilse ben o zaman buradan çıkıp gideceğim. Ben düşünmeye başladım ve bunun neticesinde bazı deliller benim önüme geldim. Bir delille reddettim. İkinci delil aklıma gelince onu reddettim. Düşündükçe acaba Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın peygamberi miydi? O Allah'tan mı gönderilmişti yoksa annem babam öyle inandığı için mi ben ona peygamber olarak inanıyorum? Sonra düşündükçe delillerle onun ilahi Allah tarafından gönderilmiş olan hak peygamber olduğuna iman getirdim. Daha ilerledikçe, düşündükçe Allah'a ben bir akide olarak mı inanıyorum yoksa gerçekten mi Allah var mı? O zaman ben Allah için huzurunda da düşünmeye başladım ve dedim ki eğer Allah Allah varsa o zaman Muhammed Allah'ın Resuludur ve eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü ise o zaman Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam da hak üzerinde değil ve Mesih olsam hak ile geldiyse o zaman Ahmediyet de doğrudur. Kısacası ben bu konuyu mutlaka çözeceğim diye düşündüm ve eğer Allah yoksa bu hepsi benim anne babamdan dolayıysa o zaman ben bugün eve gitmeyeceğim, evden çıkıp gideceğim. Ben çocuktum ve makul bir cevap veremedim her soruya. Kafam çok yoruldu. O gün göğe baktım, tertemizdi ve yıldızlar vardı. Yorulmuş olan bir beyin için bu çok güzel bir manzaraydı. Ben o yıldızlara bakmaya başladım. Onların içine kendimi kaybetmiş olarak buldum. Düşündüm. Ne kadar güzeldir bu yıldızlar. Bunlardan sonra ne var? Düşündüm bunlardan sonra başka yıldızlar vardır. Sonra bundan sonra ne var? Kalbim dedi ki bundan sonra başka yıldızlar vardır. Kalbim bundan sonra ne olacak? Ya dedi ki daha da yıldızlar vardır. Ondan sonra işte tekrar kalbim ve beynim bundan sonra başka yıldızlar olması gerekir. Sonra aklım dedi ki bu silsile sadece bir yere bu bitmeyecek mi bu silsile? Bu zincirle bir yere bitmeyecek mi? Orada aklıma geldi ki biz sınır yoktur. Biz bu kalbime aynı soru geldi ki bu yıldızlar bir yere bitiyor mu bitmiyor? Bunlar bir sınır var mı yok mu? Ve sonra düşündüm ki Allah ile ilgili
sınırlı mıdır değil midir diye soru bu behude bir sorudur. İşte eğer yıldız eğer yıldızlardan bu sefer sınırsız oldu, eğer biz kabul edebiliyorsak yıldızdan sonra yıldızlar vardı, yıldızdan sonra yıldızlardan sonra yıldızlar vardı diye düşünebiliyorsam o zaman Allah ile ilgili ki her yerde Allah vardır diye düşünmemiz nasıl yanlış olabilir? Allah ile Allah'ın düşündükçe Allah'ın varlığına kani olduğumda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğu ve vaadlen Mesih'in doğruluğu na kani oldum. İşte bu şekilde bakın küçücük bir çocuğun içine Allah-u Teala bu sorular doldurdu ve onlarla ilgili sonra ona yol da gösterdi. Vaadlen Mesih'in birinci halifesi Hazreti Mevlid Nuruddin radıyallahu teala anh Müslim olduğu ilgili ne diyor? O çocukken ne diyor? Onun çocukken onun ileride Müslim olacağını biliyordu. Hazreti Müslim şöyle diyor, ben Teşhizül Azhan isimli dergi çocuklar için çıkarmıştım. Ben orada bir o dergi için bir konu yazdım. O yayınlandı. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a birinci Halife Hazreti o konuyu sundu, o makaleyi sundu. Ve Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu sevdi. Yani onu övdü, bu makaleyi övdü ve o camide o makale okundu galiba. Mevli Muhammed Ali Bey onu okumuştu. Sonra birinci Halife Hazreti Müslim Maud'a ayrıca şöyle dedi, yani çocukken ona şöyle dedi, sen dedi ki bizim bölgemizde bir hikaye anlatılır. Birisi bir deveyi satıyordu. Dedi ki bu deve 40 kuruş, onun çocuğu da 42 kuruş. Yani çocuk babadan daha ileride olmalı. Şimdi senin baban yani Vaadlen Mesih Aleyhisselam Barahini Ahmedi'ye yazdı. O bunu yazdığında hiçbir örneği yoktu o Barahini Ahmedi yazdığında, ama senin önünde Barahini Ahmediye gibi bir eser vardı. Sen bundan daha güzelliğini getirebilirdim. Hazreti Müslim diyor ki ilahi memurlar, onlara Allah-u Teala bilgi verir ve ondan sonra gelenler ancak onun getirdikleri ilahi memurun getirdiklerinden faydalanarak onun içinden nur çıkarıp dünya yayabilirler. Ve birinci halife de bunu demek istiyordu ki aslında birinci gelen neslin önceki nesilden daha ileri adım atmalı. Yani bu demektir ki efendim hırsızın oğlu daha
büyük hırsız olmalı. Ama tersi değil ki bir insan eğer namaz kılıyorsa onun evladı ondan daha ileri seviyede ibadetten namaz kılan olmalı. Hazreti Müslim Maud'un sağlığı ve ilmi durumuyla ilgili başka bir olay da vardır. Bu Hazreti Mesih Aleyhisselam onun ileride Müslim Maud olacağını bildiğini de anlatmaktadır. Hazreti Müslim diyor ki benim eğitimle ilgili bana en iyi ihsanda bulunan Hazreti Mevlevi Nuruddin radıyallahu teala anhu'dur. Ve o benim sağlığımı iyi biliyordu ve kitaba çok dikkatli ve çok uzun bakamayacağını biliyordu. Onun için bana derdi ki sen yanıma gel, ben okurum, sen sadece dinle. Evet, ben çocukken benim gözlerimde hastalık vardır ve bu hastalığımdan dolayı doktorlar bunun bu ileride göremeyebilir diyorlardı. Ve bu o kadar kötü bir hastalıktı ki Hazreti Mesih-i Maud ben iyileşeyim diye Mesih Aleyhisselam oruçlarda tuttu. 3 ve 7 oruçtu. 7. oruçta Mesih Aleyhisselam onu iftar edince ben gözlerimi açtım ve dedim ki ben görüyorum dedim. Ama buna rağmen bu hastalığın şiddetinden dolayı benim bir gözüm yani sol gözüm çok iyi görmüyor. Ben yol görebiliyorum ama kitap okuyamıyorum. Eğer yakına birisi oturuyorsam ve ben onu tanıyorsam onu ben tanıyabilirim, onu görebilirim. Ama uzakta birisi olsa onu tanıyamıyorum ve göremiyorum ama benim sağ gözümle görüyorum. İşte Hazreti Müslim Maud'un sağlığı durumu buydu. O şöyle diyor, Mesih-i Maud Aleyhisselam hocalarım demişti ki bu oğlum istediği gibi okusun, ne kadar isterse okusun, onun sağlığı buna müsait değildir. Bana Mesih-i Maud Aleyhisselam sen Kur'an-ı Kerim'in çevirisi ve Buhari'yi Mevlana Nuruddin'den oku diyordu. Ayrıca tıp bizim ailemizin bir geleneğidir. Sen tıp da öğren. Bizim göz hastalığım haricinde Müslüman diyor ki göz hastalığım haricinde benim karaciğerimde sorun vardı. Dalağım da o hastaydı. Yani birçok hastalıklar vardı. Ateşi 6 aya kadar giden ateşi çıkardı. Ve Mesih Aleyhisselam onun için ne kadar istiyorsa okusun ve ne kadar kolaylıkla okuyabiliyorsa okusun ve ders görebiliyorsa görsün demişti. Bir keresinde Mir Nasır Nawab ve benim dedem benim imlamı kontrol etmek istedi ve bana bir şeyler yazdırdı. Okuduklarımı okumak istedi. Okuyamadı ve hemen Mesih-i Maud Aleyhisselam'a gitti. Çabuk öfkelenebiliyordu ve biz ondan
Yani dedemizden çekiniyorduk. O Masih Olsam böyle gelince ben daha da korktum. Ben orada çünkü bulunuyordum. Ve şöyle dedi. Mahmud'un eğitimiyle hiç ilgilenmiyorsunuz. Ben bunun imlasını bir şekilde yazdırdım ve hattı onu yazdıklarını okumaya çalıştım. Hiç kimse okuduklarını yazdıklarını okuyamıyor. Ben hiç okuyamadım. Ve bu çocuk hiba olacaktır dedi. Hazreti Mesih olsam Mir Bey yani dedemizi böyle görünce böyle öfkeli görünce dedi ki Mevlid Nuruddin Hazretini çağırın. Birinci Halife beni çok seviyordu. O geldi ve saygıyla Mesih Maud karşısında durdu. Mesih Maud ona şöyle dedi. Mevlvi Bey ben seni çağırdım. Mir Bey Mahmud'un yazdıkları okunmaz diyor. Bunun için seni çağırdım. Mevlvi Bey Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam birkaç cümle yazdı ve dedi ki bunu al bunu yaz. Kısa bir ibareydi. Ben onu nakil edecektim. Yazıp yani görüp yazacaktım. Ben onu rahat onu yazdım çünkü alif ba dikkatle yazdım. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam bunu gördüğünde dedi ki ben Mir Bey'in yani Mir Bey'in söylediklerinden çok korktum. Bunun yazı benimkine benziyor. Bunun üzerine birinci halife de dedi ki efendim Mir Bey boş yere öfkelendi. Benim yoksa maşallah güzel yazıyor. Müslim o diyor ki işte benim durumum buydu. Yazdıklarımı kimse okuyamıyordu. O eğitim durumuyla ilgili şöyle anlatıyor. Birinci Halife Hazretleri senin sağlığını eğitime ve okumaya müsaade değildir. Sen benim yanıma gel. Ben ben okurum sen sadece dinle. O Kur'an-ı Kerim bana tercümesiyle okuttu ve hızlı okuyup okumaya devam ederdi. 3 ayda Kur'an-ı Kerim bitirdi. Sonra işte mola vermeye başladık. Derse mola vermeye başladık. Validen Mesih Aleyhisselam bu esnada vefat etti. Ve o bana dedi ki Mia bir gün gel Buhari'yi başlayalım benimle Buhari'yi bitir. Bunun sebebi şuydu ben ona Validen Mesih Aleyhisselam'ın Mevlvi Bey'den Kur'an ve Buhari oku diye bana nasihatte bulunduğunu ona söylemiştim. Buhari'de ve Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Mesih Muhtemelen hayatındayken biz başlamıştık ama aralar bazen ders yapılıyordu bazen yapılmıyordu. Onun için Buhari daha bitmemişti ve Mesih Muhtemelen vefat ettikten sonra tekrar işte 2-3 ay içinde o böyle bitirdik. Ramazan'da onun derslerine katıldım. Birkaç Arapça kitapçıklar okudum. İlk konuşması ilgili şöyle anlatır. Bizim bir hocamız vardı. Ben dikkatimi çekti. O benim dersime gelip mutlaka katılır. Ben ders verdim ve o gelip dersime otururdu. Ama benim bir hocam vardı. Onun dersine o ders verdiğinde onun dersine katılmaz derdi ki bunun dediklerini ne dinleyeceğiz? O zaten kaç kere bu duyduklarımız.
Ama benimle ilgili güzel zanna sahipti, husn-i zan vardı. Onun için benim dersime gelip katılırdı ve derdi ki bununla ilgili biz Kur'an-ı Kerim tefsiriyle ilgili yeni tefsirlerini öğreniyoruz. Mescid-i Aksa'da 1907 senesinde ben ilk defa bir konuşma yaptım. Celsaydı, yani yıllık toplantısı vardı. Yani 1907 celsasında birçok kişi vardı. Lokman suresinin ikinden bir bölüm okudum ve Hazreti Halife Avval ya birinci Halife Hazreti oradaydı. Ben bundan önce hiçbir zaman bir konuşma, halka bir konuşma yapmamıştım. Orada Hazreti birinci Halife Hazretleri vardı, encümen üyeleri de vardı. Onun için ben heyecanlandım ve gözlerim karardı. Her neyse ben konuşmamı bitirdim de birinci Halife Hazretleri ayağa kalkıp dedi ki ey Miyan, yani Mirza Mahmud, ben sana tebrik ediyorum. Sen çok güzel konuşma yaptın. İşte bakın Allah-u Teala Hazreti Müslim Maud'u dini ve dünyevi bilgilerle doldurmuştu ve bu tür olaylar buna şahittir. O ne zaman bir konuda konuştuysa ve yazdıysa o ilim, o ne zaman bir şey yazdıysa o sanki bir deniz imiş gibi, ilmin deniziymiş gibi o bilgi aktardı. İşte bu bütün olaylar Vad'den Mesih Aleyhisselam'a verilen ilahi haberin bütün şan ile gerçekleştiğini gösteriyor. Onun yazdıkları binlerce sayfaya da yazılmıştır. Yani binlerce sayfa o yazdığı hayatında. Onun yazdıkları birçok dile çevrilmiştir. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu bu ilahi haberi kendi şahsında gerçekleştiğini anlatırken şöyle diyor: Allah'ın lütfuyla Allah-u Teala kendi ilhamıyla bana bu ilahi haberin benim şahsımda gerçekleştiğini bana anlatmaktadır. O böylelikle İslam'ın Allah'ın gerçek dini, hak dini ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberi ve Vad'ın Mesih ve İslam'ın doğruluk üzerinde anlatmıştır. İslam ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme yalancı diyenlerin kendisi yalancıdırlar. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve İslam'ın canlı bir doğrunun canlı bir delilini ortaya sunmuştur. Kim 58 sene önce böyle bir haber verebilirdi? Bir çocuğun dünyaya gelip, bir erkek çocuk dünyaya gelip onun hızlı bir şekilde büyüyeceğini, uzun yaşayacağını, iç ve dış bilgilerine doldurulacağını ve ilahi kudretin diri bir nişanesi ve mucizesi olacağını kim anlatabilirdi? İşte Allah-u Teala Vad'dan Mesih'e haber verdi ve bunu gerçekleştirdi. Doktorlar bu çocuk konusunda bunun uzun yaşayamayacağını veya uzun yaşayacağını ummadıklarını söylüyorlardı. Adamın biri benimle ilgili Vad'dan Mesih demişti.
bu hastadır tüberküloz hastalığına yakalanmıştır. Buna bir dağlık bölgesine gönderin. Mesela beni Şimle'ye gönderdi ama ben orada üzüldüm ve çabuk geri döndüm. İşte sağlık durumu böyle olan bir insanı Allah-u Teala hayatta tuttu, onun yaşamasını sağladı ve onu ve zahiri ilimler, dış bilgileri, dünyevi bilgilerden yoksun olan herhangi bir yerden dünyevi bilgileri elde edemeyen insanı Allah-u Teala dünyevi bilgilerle, dini bilgilerle doldurdu ve manevi pınar benim sinemde, benim göğsümden aktı. Yeryüzünde birisi Allah tarafından birisi bana Allah tarafından Kur'an öğretildi diyorsa benim onu karşıma çıkıp ona meydan okuyorum ama kimse karşıma çıkmadı. Allah-u Teala bana bizzat kendisi Kur'an ilmini verdi ve Kur'an-ı Kerim öğretmek için bana dünyanın için bir hoca tayin etti, öğretmen olarak tayin etti. Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Kur'an-ı Kerim'in ismini dünyanın dört bucağına yaymak için bana görev verdi. Hazreti Amirul Muminin diyor ki Hazreti Musleh Maud radıyallahu teala anhu bunlar Hazreti Musleh Maud eliyle bu işler yapıldı onun hayatındayken ve bizim yapmakta olduğumuz işler onun yaptığı işlerini ilerletmektir. O şöyle diyor, bütün dünya elinden geleni ardına koymasın. Hristiyan padişahlar, Avrupa, Amerika, dünyanın bütün varlıklı milletler bir araya gelse ve benim işimi durdurmaya çalışsa ben Allah adına yemin ediyorum ki benim işimi durduramazlar ve onların bütün onların tedbirleri ve onların antrikalar hepsi paramparça edilecektir, yok edilecektir. Allah-u Teala bu haberi gerçekleştirecektir. Bu ilahi haberi gerçekleştirecektir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzün suyun hürmetine bunu gerçekleştirecektir. Hazreti Musleh Maud Hazreti Musleh Maud'un vasıtasıyla bu ilahi haber gerçekleşti ve bu iş bütün dünyada İslam bütün dünyada yayılıncaya kadar Hazreti Musleh Maud radıyallahu teala anhu'nun bu işleri ve hizmetleri devam edecektir. Bizim görevimiz bütün dünyayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı altına toplamaktır. Bugün Vadl-i Mesirasına iman edenler haricinde İslam hizmetine ve İslam bayrağını taşıyacak başka kimse yoktur. Allah Teala bunun için bize muvaffak kılsın. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر